Iti Masakbayan. Ti napalabas, naadan iti relasyon da Charo kan Johnny, saan mat nga umanugot ni Tata Tomas, ta ipagarup na, asan anapudno ti Tomboy, akarelasyon ni Johnny. Iti maysang aldaw, agsarsarita da Johnny ken Alice. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay ita alawas anapauluan, pagrebengan iti pamilya. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan asika ti babae, insan? Ni Charo ti babae, sika ti lalaki. Ay na, siya kumati agawon Ni Charo ti ag-Amerikana. Ti amukat saan mapalubusan ti kasta. Sika kiti na lalaki ti agawon. Apay nalipatam asyak ti babae? Ni Charo ti lalaki. Apay nga lilawam tabagim. Kasano kumasika ti babae ako nam? Sika ka di ti aganak? Ouch! Nagsakit mo tanday tang ibagbagan. Panunutam anaimbag, insan. Oray agpa-opera ka, tapasok katam ti kinalalakim, babaan iti sex transplant. Saan kalatang nga aganak? Naawatam. Nagsakit mo tan. Kahit mo asawan, awan karbengak nga wedding gown? Saan mabalin nga alilawan ni Apo Diyos? Lalaki ka, kunakmanan. Babae, tirumbeng nga wedding gown. Apay analiday ka, sweetheart. Saan ka naman mapalubusan tikas kanyak nga wedding gown inton agkalay sata? O sino nga rod nga iti ag-wedding gown? Siya ka di? Wan ka no! Tapno matuloy ka no ti kalaysa. Sikat ti ag-wedding gown kat siya ti ag-Amerikana. Saan ka di amay mayat? No sikat ti ag-wedding gown. Siya mo ti agbado iti kawis ti lalaki. Saan ka no nga rod mabalingin? Kinaawan respeto ka no iti Diyos ti kasta. Anyay nga rod ti aramidan to. Santa ka din nga agkalaysa. Ay, masigurado ka saan akayat ni tatang adita agkalaysa. Kasano nga rod itan? No mabalin, jakmut kayat asyak ti ag-wedding gown. Nanang, ayat ko amamuam. Bakla ti kayan ayat ko. Anya? Apay abaklapay tinapilim nga inayat, anak. Isumit nga rod tinakarik na ak iti ayat, nanang. Ay, na yun ngay, anak ko. May saka atumboy. Idinto tabaklamot ti kaayan ayat mo. Kasano itan? Plano mi nga rod tagkalaysa. Ngam saan kanumat amapalin nga iso ti ag-wedding gown. Masapol asyak kanong ti ag-wedding gown. Siyempre, tasimbaan ti pagkasaran yaw. Ay, kinaawan respeto. No lalaki kat ti ag-gown ditan. Kasano nga rodan ngay, nanang? Kuna ni Daisy, asaan ka no akayat ni tatang na no saan kami nga agkalay sa iti simbaan? Agkalay sa kayo, kat surutan yaw ti maiparbag. Madamag kumanmanang. Kasano nga iti anak mo kan ti sweetheart na? Sweetheart na lata, Amangan no inton madamdama, adamanan iwaras mo adamag asaan arumbang. Si katay kunada adagdag bawas kahit. Apay ko maadagdag bawas ako naman? Ay saan kit din? No adamangag mo, imaritis mo adagaws. No saan amanayunan, mabawasan ti damag nga iwaras mo. Ay, saan mat Diyay sumaruno amang istorya at imang nayon wano mang bawas saan kat asyak. Ay, di ka man. Kat no si Katerina dagiti chismusa. No kumamabalod ti chismusa. Si kan ti kaunaan amabalod. Nganod na siguro tangdan. Baknang akon. Anya abaknang. No maibos kumati sao ti tao. Si kati umuna ang maibusan iti sao. Imbag ta na sabat ka manain.
Kasanon dagiti dua akurang ti panunot na. Sino akurang ti panunot na, Manong? Dagiti sana normal at tao ti kayat ko asawain. Daka di tiyaro kan Daisy. Anya dis Johnny, weno disyaw, taisaw. Addan samat plano da nga umay makisarita kan ka, Manong. Plano dan samat ti agkasar. Anya? Agkasar dagiti dua? Awan dakas na. Lalaki kan babae da. Ti dakas, kat no agpada a lalaki, wano agpada a babae. Ha! Tsaka mo kadakwada. Mangamong da. Makita nuan niya ti bunga ti aramid da. Johnny, nagsabat kami kan itatang mo ijay dalan. Saan ka di makapungtot? Imbagak ti plano yaw, nga agkalay sa kayo. Kat kunana, makaamo kayo kano. Sangwen na nga ta, dagiti umay makisarita? Siguro. Mabain mat siguro iti sabali a tao. Ay na, mga noy garaw naman ang ti kinaunget na, kat pagsasawan na, dagiti umay makisarita, uncle. Ay, saan mat siguro? Kat ibalakad ko. Asaan kalaangan ako muyog kadagiti mapan makisarita. Asino nga, kadakwada ti mapan iji balay? Siyak tun Tapno saan man ang agungat ti amam no makita na ka. Nanang, mapan ko ibaga kada ulitang. Tamapan da makisarita kadagiti dadakkel ni Daisy. Kaano ti plano nga ipapanda? Sana kaday ako muyog kadakwada. Amangan ngamin no agmadin tumanan tiriknam no mapan ka iji lugar na. Adda ka no ngamin pagnaon, Nanang. Kasta kaday. Ay, kasto'y tumati ka sa saat ko. Nalaka, amabanog. Iso asaan kayon ako muyog amapan? Dauli taglaangan ti mapan. Ikararag ko, anasaya at kumati masakbayan ti bangunan nyo a pamilya, anak ko. Mangnamnama ka, Nanang. Agpada kami kini Daisy anasimpet. Napudno kami iti tunggal maysa. Nasaya at ti may sa relasyon, no napudno kan agtalak kayo iti tunggal maysa. Nasao kanyak ni Jose, at nakano umay makisarita dito'y balay. Makisarita? May papan itaan niya ti pagsasaritaan. May papan kadagiti agpada akurang ti panunot na. Ay, apay kaday anadagsen ti daram iti anak ta. Awan mo ti inaramid na ken kaama day. Mangibabain nga rod. Apay kumanga ibain mo ti anak mo. Imbes asika ti mga ndingay nukas dyan nga irurumenda. Ang saan mo? Basta, saan ko nga ayunan ti kasya agalad ti tao? Nagmadi akitaan. Anya ka di ti pilyam kadagito'y agaw, sweetheart? Tsaka mo, sweetheart. Tasaan ko alin niya dayta? Sikan ati agpili. Ay na, no siya kumati mangisuot akat daytoy. Agpada tamat asaan analukmag. Mayat ko madaytoy, oh. Alang, gaputa pilim. Kantap nula ang makapagkasarta. Anong sak na isuot? Anong sakmutan ati agkawos iti kawos ti lalaki? Una, uray ta apagbitla ang mat nga isuot na. Ay, nagsayang tumat. Apay nga min asa na mabalin nga aggaw nak. Uray, takanayon kanto apaggaw nun no agasawatan to. Ay na, magagana na kung iti panakadanon ti kalaysata. Uray siyak mo ta. Yung mapanpay makisarita adagiti kakabagyak kadagiti dadakkel mo, sweetheart. No umay da makisarita kadata, saan ko maatilakid-kid dawang? Anya kumangay ti kidawag. Nulakat agkalaysada, umanayain. Ay, kunak no dumawat ka pa'y itinagubaan, kanuan niya pa'y dita. Apay kumangay kat lalaki nga ron ni Jonay. Dakit di tumboy kumati agkid daw. Ngem ka po taimbilang na lalaki ti bagina, ison ti makamaw. Ah, huwin gayam. Lalaki gayam di anak ta. Ang tomboy ti mga asawa. So asanak at dumawat iti anyaman.
Dapay lang mat delikadesa ka. Nasaya at mat, kababain nga men. Numasurot ti husto, lalaki ti anak ta. Kat iso ko matimapan makisarita iti nababayan. Ngam saan mat, ta ipagarup jay tumboy nga iso ti lalaki. Iso abay ama. Anya day tuyan ang mapaspasamak. Mamati kan asan anormal ti mapaspasamak? Gapo iti aramid day jay saan anormal? Ay na, Tomas. Diyak kayat amang ngaganday tasang kaibagam asaan anormal ti anak ta. Insan, dayta ka diti ko na makursonadam ag gown? Yes, insan. Saan ka di nagpintas? Ay na, napintas amin ag gown ditoy. Depende lang iti kayat ti mangisuot. Sa bagay. Saan nga agpapada ti kaya ti tunggol mayso? Apay nga rod analiday ka. Gapo ka dita saan ang mabalin asika ti ag gown? Sinabi mo pa. Nagsakit kaya tinakam ko. Apay nga minday ta apagalagadan. Saan kan nga agreklamo? Day tamot gamit ti rumbang. Sagrado ti kalaysa. Iso arumbang lang ang masurot kan maaramid ti husto. Pilitak nga awatanan Sapay kumaa, tamaawatam ti kayat ko nga ipakaawat kan ka. Malidayan ka di manan ti kasinsin mo, uga po iti gown. Wen nga rod tatang. Apay, adalalaki asumrek iti simbaan, anak kagawn. Ay, may samot day jay at Charo. Di nakat kayaten ti ag gown. Kasanungatan no agasawa da. Anya akasanaw ti kayat mo asawag? No addanton anak da. Asino ti awagan ti ubing iti mami kan daddy? Ay, no asino kadakwada ti aganak. Isaw ti mami. Kat imposible mat ani insan ti aganak. Ay, mayat daytoy apadaanan No anyan to ti isuro da, kadagiti anak da. Ay, natulagan ti kasarda. Anyan to nga ta ti masakbayan ti bakla nga anak ta. Tamo pa yan, makitan to Ipapilit na babae. Ta sinukatan na pa yan iti Daisy ti Johnny anagan na. Ipilit mo't ni Charo alalakay. Ay, makita. No anya ti mapasamak. Nadamag mo ka dain, no sa dino ti reception ti kalaysada. Diyak pa'y dinamag. Ngam ijay siguro ile. Ta ijay mo ti ayan ti trabaho na nga agpadpada. Ay, saan akayat ni June ti agtalon? Sadot nga may, ti sinalbag. Ay, di nakabailan ti agarado. Nadagsun ka no. Una, tayo pilit na babae ka no. Nalaing mat adumiskarte. No kwarta ti pagsasaritaan. Adda pa yun urnong na. Umadanig ti kalaysam, anak ko. Ay, agmay sahak ka diin dito'y balay. Sana mabali na panawan ka, nanang. Manayunan takit di Tagyan dito'y balay ni Daisy. Kaya't nakaditi agnaod dito'y. Nanang, nasingpit ni Daisy. Nasayaat nga rod no kasta. Kung akno sikat iba pan iji balay da. Adayo ijay away, nanang. Kasanungay ti trabaho. Awan ti palingki ijay apag kumbuyak. No kumaada sa bali at trabahom ako anak ko. Nanang, alis to apag kwartaan tagidurun iti kariton. Oray tagtagibasitan ti daduma. Di daan mo adakil ti sangpul ti kargador iti natnatang. Kitaam ni Charo, nakagawn, ngaminton magna, kas lalalaki ang magmagna. Tinabagay ti aggawn. Ay, awan lat di mo madmadlaw. Simbahan lang arudan ti ayan mo. Nimet Johnny, numagna ag kinikinni. Ay, nagmadya kitaan. Saan man at ila madmadlaw mo?
Kasar, ti anak ta daytoy. Ay, alaman lang agdalikap ke paklatan. Ngam inton magna ititengan ni Charaw amapan iti altar. Siga amagmagna. Ha! Nakapil ko ti siko na, nagaatid daw ti addang na. Agtaldakan. Umayan ti magkasar kadakwada. Mangrugin ti seremonya ti kasar. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay itaalawas ang napauluan. Pagrebangan, iti pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'ing estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.